Ya si abaha el alcalde Ben Climaco con el su Executive Order BC 209-2016, el rerouting scheme para el celebración del Hermosa Festival para este venidero mes de octubre. Asigun orden, prinsipya Octubre 10, one way el camino del NS Valderosa para Lorenzo Street, Petit Barracks para General Vicente, Calle Marcos para General Vicente, Calle Rizal para Petit Barracks y Calle Villalobos para General Vicente. Este Octubre 1 para el Opening Salvo Activity, no entry el Calle Haldon para el Mayor Climaco Avenue, para Calle Valderosa y Paseo del Mar. Y este el sucede llegar el hora de a las 3 para a las 6 del tarde, siendo aquí pasa el parade del de aton mga vivientes. Para na Octubre 9 que el hace el float competition. No entry también na Calle Baban Drive para na San Jose y Buenavista y corre el día mga floats para na Paseo del Mar. Na de este mga implementasyon de rerouting, no hay asigun cosa para manlinga sa el mga vivientes, siendo tiene mga standby personnel al PNP Task Force Zamboanga y tiene pa mga road blockings para dali abiso con residentes y motorista. Ya hace claro el autoridad que numa silang usa con el helmet si andaman actividades na pueblo para evitar llamada de atención del diaton mga otoridad. Ya hace también pasa abiso el PNP que prinsipya sila man sanitize con el pueblo kontra este taman parking na pueblo. Siendo prohibia sila el parking na pueblo prinsipya na Oktubre 1. Asigo ng gobyerno lokal, el PNP AFP el man deploy bastante K9 units para manpaniling na pueblo. Tiene también asigud mga plainclothes personals del PNP el sa kalayat para ayuda bisya con el mga vivientes que el ta participa y mira con el mga aktibidades. Albert Luna, Dateline Zamboanga.